Tassa massakkut, hvad hedder det? Paasitinneqarpunga halv time missaa kinguaattooqqallutik taava oqareernertut piffissaq aalajangiuminaattukuluuvoq Arctic Sportsimi inuup pinnguaataani paariniarnissaa. Taava unammisartunik apeqqutaanerpaaginnarpoq qanoq sukkatigisumik unammisaqarnersoq, unammisut qanoq amerlatiginersut. Taava massakkut piffissaq halv time kinguaattooqqagallarpugut. Nunavimmiullu kalaallit tujuuluarai assigiinngajaqaat tassani. Qorsuit kalaaliusorisaqattaarpat. Ai. Taava nukappiaqqanigooq inuusuttuaqqani kalaallinik peqataasut pingasuupput. Tassa taakku massakkut qanittukkut aallartissapput. Nalunngilara nammineerlunga uanga, arnaqarpoq aamma niviarsiaq inuusuttullu peqarpoq pikkorissunik pisissinnaasunik assigiinngitsunik soorlu teknikkinik pikkoriffilinnit. Kisianni qaqutigoortarami taanna timersuut ilaasartunik. Amerlatseqqunaqaat taama nuannertigisoq taavalu taanna inuup pinnguaataat kulturitsinni soorlu eriagisassaq erligisassaq, qangaaniillu atorneqartoq tammatsaaliniarlugu. Aamma nammineq nuannereerami qanoq imminut unammisartut qanerratsiginersoq. All right, junior boys, you wanna come on down and see Max? Max, raise your hand. We'll get you lined up and checked in. Taava massakkut, junior boys, we'll line you up over here, please. Nukappiaqqat inuusuttullu. Junior girls, come see Michelle. Aallartilerput atii. Clipboard up. Junior girls, go see Michelle. She's gonna check you in, get you lined up, please. Atii taagerneqassapput, makitsinermi tulleriiaanerit ingerlanneqassapput taava tassa taanna tulleriiaaneq atiitiinnassooq. Taava taamatut atit, nukappiaqqat niviarsiaqqallu atii taagerneqareerpata, imaluunniit taaginnginnerani oqaluttuareqqittarpaat dommeriusussat suut inatsisaanersut. Taakku ataatsimoornermini tamarmik paasiniassagamik susoqarteqalernersoq. Taava tassa taakku aamma suli inatsisit atiipput, Tassami periarnermut inatsisit soorlu periarnermut seeqqut qummoorujussuaqqusaanngillat, tunnermik isikkat toqatigiissapput soorlu imaatissanngilat. Tukuk taamatut nipaqassanngillat, isikkat tunngaffii tuisilissisaaninngaanniit silinnerissanngillat imaluunniit. Ja, taamatut. Taava balance nassaarissaaq, aatsaat balance nassaarereerpat qanoq takitiginersoq misissorneqassooq. Taava balance nassaarisimanngippat soorlu siumut ajapertoorluni imaluunniit tunnumut imaluunniit tunnermi iluamik najileraanni isiga tukkaluarluni allortooraanni ajortarpoq. Tassami atiitinneqarneq ajorpoq. Taava tamakku sungiusarnermut ilinniarneqartarput qanoq iliussanersut. Taava taava sungiusareernerata nalaani, sungiusarnerata nalaani soorlu nassuiaallugit, sungiusarnitta nalaani nassuiaallugit qanoq iliornissaq pitsaanerpaamik atorsinnaanersoq imaluunniit suna kukkusimaneraat, kisianni soorunami aallaqqaammut misilittaanerit qanorluunniit ajortigigaluarpata, kukkutigigaluarpata ajunngilaq, kisianni naggataani aatsaat paasinarsiartortarpoq suna inatsisimik ilaanersoq. Timitalernissaa aatsaat qanillisarpoq soorlu misilittaqattaareernerup kingorna. Taava soorlu aallaqqaammut eqqaareerikkatut nikivikkiaannarluni siumut pissikkiarnani misilittarneqarsinnaavoq. Taava qummut pissiisalluni, qanormana. Qummut nikiveriarluni. Soorlu siumoornertalernagu. Taava imminut tatiginut annertusiartornerani siumut talliartuaartinneqarsinnaavoq. Aamma tamakku sungiusarneqarsinnaapput soorunami imminut paaraluni soorlu angerlarsimaffimmi sapinnginnerlugu tassami misilillugu. Aamma imatut, imatut ajornartiginngilaq soorlu avanceeriinngilaq, taamaaleriarnerinnaavoq tassami. Immaqa nammineq nalunngikkiarakku taamatut misiguunga kisianni soorlu kikkunnilluunniit misilittarneqarsinnaapput soorunami niu ajunngikkuni. Aamma massakkut suli atuuppoq saneqqissaarluni suna tamarmi. Taava massakkut kissassilerput tulleriiaatereernikuupput nukappiaqqat unammisissat. Taava taakku tulleriiaannik malillugu kissasserneq ingerlanneqassooq. Taava kissasseriarlutik aatsaat unammineq aallartissooq. Taava kissassernermi aamma taanna soorlu scenep qeqqani periarnissaq pissanganermut annikillisaataasinnaavoq. Nalunngisaq malillugu alerseqarsinnaapput kisianni innersuuttaanngilaq pissutigalugu tunnermi quasannerigami alerseqarluni tatak alersit soorlu pisuullutik imaluunniit taanna piinnarlugu periarneq atuutinneqassanngippat uggornassanermik taava isigaannaalluni pitsaanerpaasarpoq niullu taamaatiinnarlugit. Massakkut kissassernerit nukappiaqqani. Niviarsiaqqani suli aallartissimarpasinngillat kissassernerit. Atii taagerneqarpasipput. Taava tulleriiaarnerit inissillutik. Dommerip eqqaani takuneqarsinnaavoq piareersimasuuteqarput allaritissamik køkkenrullisarujussuarmik isikkanut niunut atorneqarsinnaasut, kiagut isuguta piiarniarlugu taava taakku isuguta quaatitsisarami ima ajoqutaasinnaalluni. Taava tassa taanna periarfissaqaannavittarpoq allartersinnaanermut. Imaluunniit nammineq allaritimmik nassarteqarsinnaavoq. Nammineq niu allarterniarlugit. My second was, no, my second one, yeah, I got 140, but I slipped on that one, and my last one, I fell. Yeah. Okay. Two. So are you doing it with the moves to throw? Kalaalertaa massakkut kissassernermut misiliivoq. Qanormaa ateqarpa? Is there a difference between your last name? I don't know what you mean. There's different, yeah, they're different. You did high kick and one foot high kick. Take off standing position. Last foot high kick is a sitting position. And they, yeah. We're just verifying your athletes on the ladies' side. We're just doing a warm-up round. As you can see, they're just kind of coming up, feeling the floor, athletes watching, officials watching the athletes. Just a FYI, ladies in general, all ladies, at this very moment, we're out of toilet paper in the ladies' restroom. Haja. We are working to get it. They have called it in. Hopefully, they're driving some over for us right now. So just FYI, ladies, there's no toilet paper in the restroom. Nassuiaateqqammerpaa arnaq inaanigooq eqqissiaaruttoq. I got four juniors on the two-foot rule. I'm missing. So I have Paul, Christian, Andreas Nuuk, Massakkut nukappiaqqani inuusuttuaqqani peqataasissat Nuumminngaanniit Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammeqataasut Andreas Johansen, Jens Pavia Markussen, Paalu Amussen, taakku marluullutik Uummannaminngaanneerput. Takuneqarsinnaasarput massakkut kalaalliuluararivaat qorsuk qaamallorinngitsoq taarneq, uku qaamanernik atortut Nunavimminngaanneerput, Nunavut. Nunavit. Taakku arlaanninngaanneerput. Taava assigiimmik peqarrattarput soorlu kalaallit tamarmik assigiimmik tujuuluaqqarlutik, kavaajaasaqarlutik qarleqarlutillu. Taava takuneqarsinnaasarput sumiut perialernersut. Taava soorlu massakkut nukappiaqqani perialerpoq Nunavimminngaanniit qernertumik piuluaralik. Taava Nunavimminngaanneersut qernerteqarassapput soorlu. Taamatut takujuminarrattarput. Aamma tuuluarai eqqaamasinnaanngikkaanni tamarmik tuuluarai allaqqasarput soorlu Albertaminngaanniit, Yukoniminngaanniilluunniit, NWT-minngaanniit tamarmik allaqqarrattarput. Taava taakku unamminerit tamaat atortarpaat. Taava nalinginnaasumik naggataarnersiornermi, naggataarnersiorneq kingorna nikerrattarput. Massakkut niviarsiaqqat kissasserlutik aallartissimapput. Taava aamma kissassernermi ippinnarteqaraangat periarfissaqartarpoq soorlu dommerininngaanniit oqarfigineqarnissaq, tunneri ajoquteqarami unammilernermi iluarsissooq. One arm reach. Four, right? Are all of them doing it? There's only three on there. They're all good. McKeon? Is McKeon on there? Yep. Nick? Oh, so there's Kyle. Nick. Kyle, and then now you're missing Isaiah. Where's Isaiah? Isaiah doesn't know. He doesn't know how. Okay, so he's not doing. His little brother is good. Older one doesn't know how. So we're clear. Clear. We're good. Rihanna. You double check me. You can double check them all too. Okay. It's all good. They're all there. Hello. Okay, gentlemen, we're ready to start. Good luck. All right, our junior boys are getting ready to start their first round for the kneel jump. Our junior girls are just finishing their warm-up round still. Unammisartut nukappiaqqat ungasissamanngillat qanerleqquneqarput. Inersimasutulli periarneq siulleq killissarititaasut periannginnermi assertarpaat qaangissanngimmassuk taanna killeq. Taava taanna tassunga inissikkiarluni seeqqut kivikuluernagit. Nulu kivinnagit aatsaat pisseriarnermut kivillugit, taava tukkaanni toqatigiissillugit. Soorlu imatut nipeqassanngilaq tukuk ataatsip tukkunnut ataaseq nipip ataasiinnaasissaagami. Taava killissarititaasuminngaanniit tassanngaanniit qaninneq, kimmi qaninneq takissusaat tiguneqartarpoq. Taava allattortarpaat qanoq takitiginersoq. Taava tassanngaanniit periarnerni pingasuni takunerpaaq atorneqartarpoq. Taava etsinngortoq 5 pointinnartarpoq, toonngortoq 4 point, trenngortoq 3 point, firenngortoq 2 point, femmenngortoq 1 point. Taava taakku pointit atorneqartut unamminerup naammassineranik all roundimik ateqartumik soorlu all roundimi angutini pointeqarnerpaaq ajugaasarpoq. Aamma arnani taamaappoq, niviarsiaqqani nukappiaqqanilu. Ila angut arnat inuusuttunilu. Taava immaqa normu ujaminnanngikkaluarluni kisianni taakku pitsaanerit tallimat iluaniikkaanni pointinnattaqattaarluni aamma taakku allatut atorneqarsinnaapput ujaminnaffiginngikkaluarlugu. Taava imatut soorlu immaqa eqqarsaraanni, taanna pikkoriffigivallaanngilara uanga taanna tassami, tassani uanga sukataarnavianngilanga. Kisianni taamaappallaannginnami pointinnassitaasinnaagami qanorluunniit pikkorinnerpaanngitsigigaluarluni. Ila oqareernittut aamma ineqartarami soorlu arlaannik pikkorinnerilluni. Soorlu pissutsaarnermik pikkorinnerilluni imaluunniit Alaskanimulluunniit, 100-imulluunniit, airplane-imulluunniit, Nordkaloppimulluunniit assigiinngitsunik pikkoriffeqarluni kisianni tassani soorlu Neil Jumpimik pikkorinnani kisianni aamma sukataarinneqarsinnaavoq assut. Qanorluunniit tassami ajoqutaanngilaq. Uanga nammineerlunga perialeraangama aamma talikka, qanoq, kingkaartigisattarpakka, soorlu aallarsaatituusaq atorlugit, taamaasereeraanni siumukariarneq pissinnermi nassarneqartarami, tassami siumut nassarneqarluni. Taava takunerusinnaalluni. Taava soorunami aamma ilaqartarpoq soorlu atinngikkaat, kingkaarteqqaarnagit soorlu, qanormaa taasarpaat. Ui. Taava taamaaseeqqaarnagit periartut ingerlaannaq siumut pisseriapiluuginnarluni. Taava inummit inummut assigiinneq ajorpoq. Iluarinerusut atorneqartarpoq. Ilaasa piareersaqqaanngivillutik siumut tassanngaannariapiloortarput, ilaasa piffissami atuisinnaasarput soorlu allarteqattaarlugit, quasannersoq misileqqillugu, saneqarnersoq misissoqqillugu. Taava assigiinneq ajorpoq. Massakkut nukappiaqqanik aamma periaqquaaterujussuarpoq. Kisianni tunneq ajornani. Arnat inuusuttut suli kissasseramik. Misilittaqattaarujoorpaat. Massakkut kalaallit perialerpoq siullermeerluni Andreas Johansen. Periarneq siulleq. Pissinnera ajunngilaq, tunnera ajunngilaq. Takuneqarsinnaavoq pissangasoq. Aamma paasinarpoq. Massakkut aamma kalaat perialerpoq. Periarpoq. Paalu Amusenni. Ilaa. All right, our junior girls have finished their warm-up. They're gonna start their kneel jump. Three attempts per athlete. Oqaatigivaa massakkut aamma niviarsiaq imaluunniit arnanut inuusuttunut kissasserlutik naammassisut unamminerillu aallartillutik. Siullermeernerta aallartilerput. Taava ullumi Nuussuup Eqaarsaartarfiani unammissutaasissaapput massakkut kneel jumpi, head pulli tullinnguukkumaarpoq, angutini unammissutaassaaq taanna. Taava two foot high kick. Kisianni paasitinneqarpunga, qanormana, unammissutissanik allannguuteqarsinnaasut. Taava paasisaqariaratta ingerlatitseqqikkumaarpugut. Jens Pavia periaqqammerpoq. Arnani inuusuttuni peqariasaartarpoq. Imaat tupaallatsitsisut tassa takisoorujussuarnik. Aamma angutini inuusuttuni taamaappoq. Peqariasaartarpoq taanna takisoorujussuarmik tassanngaanniit pisseriataartartut. We would also like to introduce our special guest tamaaniittut from the International Arctic Winter Games International Committee. Tunngasuttarput taanna Peter Frederik Liebert. Tunngasukit, where are you, Peter? Taava. Tunngasukit. Pulaartoqarpugunngooq. Takorloorsinnaavara massakkut inuusuttunut ukunani unammisuni sungiusarnerminni angusarisartakkatik qaangerujussuarlugit pisaqattaassasut. Tapissanganermik sapinngisaq qaffattarami assut. Ata tassanngaanniit pitsaaneruleriasaartarami talleriasaarlutik. Taava unammeqqaaruni siullerpaamik imaluunniit siullerpaanngikkaluartorluunniit, tassani pissanganerminngaanniit talleriapiloortarlutik. Unamminerlunga taamaasinikuuvunga, tupannikuuvunga soorlu qanoq taama pitsaanerutiginersoq, sapinngisaat qanoq annertutiginersoq, eqqarsanngisaannarlunga tamakku takissutsip tikikkumaarlugit. Tassa massakkut aamma takuneqarsinnaavoq nukappiaq angutini inuusuttuni takuseeqartarpoq assut. Tupiginerpaasarpakka inuaraarikasiit qanoq soorlu allaanngitsut tammillutik siumut pissutsit takusangaarmata. Iluamik takusinnaannginnakku arnat inuusuttut. Russitaqarput taakkua. Angutini inuusuttut russinik saqqummiseqanngilaq. Taava aamma unammisartut takuneqarsinnaavoq immaqa dommerinik ajunnginnersoq aperillutik, soorlu kiinnerlutik aperalugit ajunngila. Taava akisaq soorlu angerlutik imaluunniit kalaallisut isit angertillugit imaluunniit niaqquminik angerlutik. Imaluunniit toqqaannaq aperalutik. Soorlu assak issakatsiartikkukku ajunngilaq, atasam kingkartigisallugit. Soorlu. Timersuutinik allaninngaanniit allaanngitsoq qanilaarnerusoq. Soorlu dommerinik apereriaannaalluni, sungiusaasunut apereriaannaalluni, unammeqatinik apereriaannaalluni. Angutini inuusuttut massakkut. All right, our junior boys have finished their first round. We're getting ready to start the second round for our junior boys. Aappassaannerlutik aallartipput. Taakku sukkasoorujussuarmik ingerlapput. Angutini sanilliullugu. Aamma ikinnererpasikkamik. Aamma periartarnerat piffissami atuinnginnerugami, seeqqummerniariittaa ingerlaannaq siumut pissuttarami. Immaqami misilittagaqarneq, misilittagaqariartuaarnermik paasiartuaarlugu quasannikujuit assigiinngitsut sumut ajoqutaasarnersut taava imaatersinnaasarpoq soorlu. Piffissami immaqa atuititsinerulertarpoq. Isiginnaariaqartarpoq alla soorlu meeqqerivinninngaanneerpasitsinni isiginnaariartut. While we take a moment, as the athletes are coming up, I'd like to announce the official results for our open female top three. Arnani etsinngortut, treerngortut. Etsinngortaassavai aqagu ujaminnassapput. In third place, jumping 112.7 centimeters from Alaska, Julianne Wilson. In second place, jumping 117.3 centimeters from Alaska, Autumn Ridley. And in first place, jumping 122.7 centimeters from Alaska, Amber Vasca. Our open male results. Third place, jumping 140.5 centimeters from Alaska, Kyle Worrell. In second place, jumping 147.5 centimeters from Nunavut, Andrew Bell. And your winner for the male kneel jump, jumping 149.5 centimeters from Greenland, Tony Fisker. Congratulations to the top three open male, open female. Medal ceremony will be tomorrow morning. Aatsaannguaq taaqqammerpaat arnani etsinngortoq, toonngortoq, treerngortorlu. Etsinngorpoq Melanie Curtis. Albertaminngaanniit 1 meter 3 centimeteri, 1 meter 3,3 centimeteri. Nummer 2-nngorpoq Erica Miguel Alaskaminngaanniit. Aana, utoqqatserpunga. Etsinngorpoq Amber Vasca, 1 meter 22,7 centimeteri. Toonngorpoq Autumn Ridley Alaskaminngaanniit, 1 meter 17,3 centimeteri. Nummer 3-nngorpoq Julian Wilson aamma Alaskaminngaanniit, 1 meter 12 centimeter pississimallugu. Taava angutini kneel jumpini etsinngorsimavoq Tony Fisker Kalaallit Nunaanninngaanniit, 1 meter 49,5 centimeter pississimallugu. Toonngorpoq Andrew Bell Nunavut, 1 meter 47,5 centimeteri. Taava treerngorluni Kyle Worrell Alaskaminngaanniit, 1 meter 40,5 centimeter pississimallugu. Taava eqqaasavara Nummer 4-nngorami angitinik Isaiah Charles Alaskaminngaanniit pississimavaa 1,35,5 centimeter, taava nummer 5-aalluni et pointinnalluni Ittukusuk Heilmann Kalaallit Nunaanninngaanniit pississimallugu 1,35 centimeter. Taava taakku ujamiinnatsissat aqagu ullaakkut ujamissaat tigumaarpaat. Massakkut piffissami kinguaattoorneq pissutigalugu ingerlaannassagamik. Unamminerit, unammiuaarnerit ingerlaannassagamik. Arnani inuusuttuni talini atorluarlugit takkajaarujussuarmik aamma pisseqqammerpoq. Kalaalertaat massakkut perialerpoq Andreas Johansen aappassaannerluni perialerpoq. Antaminngooq taasarpaat. Taava ullumi imaluunniit ullaariaat nassuiaatigivara, kneel jumperneq periataallaqqissusermik atorneqartarami. Aamma oqaluttuassartaa paasinikuuakka, apeqqutaalluni sumiuuneq assigiinneq ajortunngaviit soorlu sikumi puisinniartilluni. Siku seeqqummeqqalluni utaqqilluni puiseqarnissaata tungaanut. Qupilissagaluarpat arlaannik sisilissagaluarluni suleraluaraanni taanna imminut annakkiarnermut, pisseriataallaqqinnermut, periataallaqqinnermut, uumaniallaqqinnermut tunngaveqartarami. Massakkut Paaluup Aamusin perialerpoq. Quaalluni iluatsinngitsoorpoq. Tassa taanna ilinniitigisarpaat inersimasuni takusimassavarsi periarnerit, perialernermi piffissarujussuaq atorneqartarpoq, allarteqqissaarlugit niut isikkallu. Isugutserlugit qiserlugit quaatinnginniassagamik. Taava massakkut inuusuttuaqqat ilinniitigisarpaat. Imaassinnaavoq taanna peqqutaalluni inersimasut sivisunerusumik piffissami atuisartut aamma ilimagivara. Uanga nammineerlunga taamaattarpunga. Aamma tullinnguut ajutoorpoq. Isigaat tunnganeq ajunngilaq, quaanngilaq, kisianni aamma kinerluni siumooriarneq sukkasuukuluugami. Taava siumooriarneq sukkanermut tunnera suli timaa siumut ingerlasoq kinertoorluni. Taava siumut ajortoorluni. Taava atuunngitsoorluni. Massakkut perialerpoq Jens Pavia Markussen. Aappassaaniilerpoq. Ajunngilaq. Kalaallit Nunaanni unammisartut AWG-mut unammeqataanissamut aalajangerneqartarpoq Kalaallit Nunaat pissartanngorniuttoqarnerata nalaani inerneri pillugit. Tassami unammisartut aalajangiisarput kikkuussanersut. Nalinginnaasarpoq soorlu pissinnertinerit inuup pinnguaataani Arctic Sportimi unammeqataallutik taava nukersornermi ajugaasaqattaartartut Tenuit Gamesimi taava eqqullu pinnguaataani unammisartuullutik. Taava massakkut takusinnaasagut pissinnermik unamminermi ingerlalluarnikut. Kisianni ilaqartarpoq soorlu allat tupiukkussat sungiusarnerup nalaani nalunngikkaanni qanoq siuariartorneq sukkatiginersoq piukkussat ilaasarput. Unamminermi ulloq siullerpaagami malunnarpoq unammisartut nunaqqatertik ilagerujooqattaaruat. Taava naggataani unamminerit naammassiartuaarneranni malinnarsisarpoq ataatsimoortilersartut soorlu eqqarsartarfimmiit tamarmik unammiat tamarmik holdit ataasiinnanngupajaarlutik. Aamma tassa AWG nalaani, Arctic Winter Games nalaani, qanormaanna taasarpaat taakku pins. Saqqarmiit paarlakaarrattarput, nunat tamarmik imminnut saqqarmiit peqartarput. Kalaallit Nunaat kusanartukuluunniit katersugassanik takuara peqartoq. Taava taakku saqqarmeeqarallutik nunat allamiut unammisartut allat katersorniartarpaat tamakkerniarsaralugit. Taava taanna aqqutigalugu aamma imminut qanilliartorneq, kammagiittut qanilliartorneq, kammagiilertarneq sukkasuukulummik ingerlasarpoq. Ilaanni peqartarput saqqarmiitillit soorlu allarussuaq tamaat ulikkaarlugu assigiinngitsuinnaavik tamakkerniarlugit soorlu massakkut Arctic Sports immikkut peqarsinnaavoq. Suleqartartut badmintonertartut immikkut peqarrassinnaapput. Nunat tamarmik immikkut peqariarlutik, aamma timersuutit assigiinngitsut tamarmik immikkut peqarallutik, taava inuit naapitassat taakku aqqutigalugit amerlasuukuluusarput. Taamaasilluni aamma kammagiit sukkasuukuluunniit ingerlasarluni. Nuka angitinik inuusuttunik periangaarami kiisa isarussanik katappai. Inuttut oqaluttut nuannarivittarpakka paasinartarnermik. Oqarpallappoq nunavimmioq. Tulliani. Tulliani koo iluatsissava. ilaanikkeeriarluni nunavimmi Nunavummiut kajuttarput soorlu kalaallisut oqaloqatigisinnaallugit taava taakku inuttutut akillutik. Aamma aana isarussanik katappaat angitinik inuusuttunik periarluni. Inuit pinnguaataanni aamma malinnartarpoq. Ajutooraluarluni soorlu oqaasipiluttarneq qaqutigoortukuluusarami. Nuannequtigisukulusarpoq aamma taanna. Tassami sumi tamaani isumalorujuunngitsoq oqaasipilunngitsoq, taava arlaannik iluatsinngikkaanni tapersersortittoq sumi tamaaniittarami nuna allami unammisartuugaluarluni ajutoortoq arlaat iluatsinngitsoortoq ingerlaannaq tapersersoriartipallattarami, soorlu oqaasipilunnissamut imaluunniit kamaamernissamut ungasinnartukuluusarpoq. Aamma inuit pinnguaataanni qanoruna taagaanni soorlu maani iluani qiimaneq qanoq nassuiassanerpara soorlu nuannaarneq qiimaneq ataatsimoorneq qanoq annertusarnermik. Our junior boys have just completed their second round. Our junior boys are getting ready to start their third and final round. Massakkut oqaatigivaat nukappiaqqani aappassaaneerluni periarnermut naammassisut pingajussaalersoq naggataalersorlu. Taava takutissavaat massakkut sapinngisatta tamaat pissanganarnerpaasarpoq taanna pingajussaa iluatsissanerlugu imaluunniit naamik. Takunerisinnaanersoq kingullermik aappassaaneernerminngaanniit imaluunniit siullerminngaanneernermik takunerisinnaanersoq. Imaluunniit tamakku ila naggataarnerugami ajutuussanerluni. Eqqarsaat ataatsikkut sukkasuukkulummik ingerlasarput. Taava eqqissisarluni eqqarsaqqissaarluni perialernermi. Taava takuneqarsinnaavoq aamma assammittarpaat unammeqatitik, holdeqatitik assammillugit high five-erlugit pisarpaat. Massakkut kneel jumpernermi nipaarsaarneq pingaartukuluuvoq eqqaareerpara. Taava kisianni tullinnguuttussaavoq head pullerneq. Angutit taakku nukersortussaagamik nilliasinnaapput assut, tassami illersuillutik, pissangaqataallutik, aamma pissanganartukuluupput isiginnaarlugit assorooqataannartarnermik. Taava nilliakuttoorsinnaapput. Aamma pissanganarsinerata nalaani pissittarneq malinnartarpoq pissangaqataallutik nipaarsaarlutik taava aqqaamallutik allaat taava eqqorsimagaanni imaluunniit uniorsimagaanni ai imaluunniit yes soorlu taamaalillutik anillariasaartartut. Uanga massakkut taamaasaqattaarpunga soorlu takusinnaagaangakku periartut imaluunniit perialersut imaluunniit iluatsitut iluatsinngitsorluunniit ilaasoortarpunga. niviarsiaqqani mikitigaluni takuara kingullermik pisseriarmat takisuukuluusoq. Paasitinneqarpunga unamminissaq pauseqartussaagaluarami neriffiit nalaanni, kisianni kinguaattoorneq pissutigalugu toqqaannartumik head pullissasut angutit. Taava angutit nukappiaqqat imaluunniit angutit inuusuttut niviarsiaqqallu kneel jumpernerani unammissut isiginnaarallalaarput.